Pa thâo thŏng mĭ va, chang yau ra lô phŭm play ta lăm păng sa, nư kăn Ninh Thuận, phiăn sa krưn, năn chalan ƀă nao mai, hô tă tăng, tha krŭ prŏng lu ya ti pih. Tha năn chalan chĕ chă rô ngă ƀăng pha pini. Ka yua ñu năn, ta lăm tôm thŭn ta pa, Ninh Thuận chang pú chin tă tăng, pă pă vơ̆, pơh prŏng ra lô cha nah chalan nao mai, pă chụp ka mĭ va, năn chua cha tua, thŏng krŭ ngă ƀăng. Tă hô prưn khăng, ka krŭ sŭn sa măn, chă rô ngă ƀăng pha pini, rai ti mĭ va, rai tă rai hô sa lih, piă ka ti ka tăng. Chĕ pă chụp ka mĭ va, play ta nôi, phŭm Ma Nới, huyện Ninh Sơn, nư kăn Ninh Thuận. Thoi li kê ta lăm krŭ nao mai, thŏng pă chưng ka ya. Mơ̆ng ti pi lan tha li păn thŭn 2020, nô chin mŭm thi ti klang pă ră ya ni ngiu. Ka vôm pă răng nư kăn Ninh Thuận, chang hô, năn, sa răng ngăn mơ̆ng ngŏ, 70 tih đồng. Chĕ pú chin pă pă tôm cha nah chalan nao mai ni. Tăn ni tôm cha nah chalan ni pă tĕ thŏng mơ pô ta tua. Chĕ cha ka ka tôm ra tê nao mai pă chưng ka ya thoi li kê. Ni năn tha phŭm play pă luĭ ti nư kăn Ninh Thuận. Cha năn cha pă ni ô hô chalan ƀă nao mai. Đây là sự quan tâm của Đảng, Nhà nước. Thì góc độ đầu tiên là cho vùng sâu, vùng xa. Ta lao tê tăn ni ô ka hô chalan ra tê pă pô ta mư, play ta nôi. Mơ̆n hô krŭ răk sa mong tăn ti đảng kăn cha ta pă chụp ka phŭm ta chalan. Tăn ni, chalan ƀă nao mai hô thoi li kê, ta mơnuih thoi li kê. Ra lô pla ka krŭ chă rô ngă ƀăng. Ta lăm năn ta mơnuih thoi li kê, ka mĭ va play ta nôi. Pă play sa lih. Ră ni, phŭm Phước Bình huyện, phŭm chă Bắc Ái nư kăn Ninh Thuận, chang hô sa lih pi piă. Ta lăm tôm thŭn ta lao tê, tŭ chalan ƀă nao mai, ô ka sam. Mĭ va ngă ta piă tôm ka ya, pă play chang ô hô li ngai. Ka yua chin năn pú ta piă pă chưng, ta kô̆ klong, ka yua chalan ƀă nao mai kăn ta măn. Mơ̆ng ti cha nah chalan, chu ri tŭ lah chu ti phŭm Phước Hòa nao Phước Bình, hô pă pă. Ta mơnuih thoi li kê ka krŭ nao mai, pă chưng ka ya ti mĭ va. Ka yua krŭ pú chin, tă tăng, tôm chalan ƀă nao mai, ta mơnuih thoi li kê ka cha kăn thŏng phŭn phă pă Phước Bình huyện Bắc Ái, nư kăn Ninh Thuận, chă rô hô prưn khăng ti phŭm play. Sŭn sa măn krŭ pă đôn sa lih pă chê phŭn pla, pă chụp ka mĭ va pă tăm ơ lơ ka thot, phŭn ta kô̆ ngă ki nŭp mơm ta. Lúc đó trồng chuối, trồng an xưa đâu có mua bán gì đâu, đâu có giá cái gì. Ta lao tê, tŭ ô ka hô chalan ƀă nao mai, tôm ka ya ngă ta piă, ô thai mai play. Ô hô thai thâo pla pă tay, mơ̆n ră ni hô krŭ ta pă chụp. Chalan ƀă nao mai, tôm ka ya mĭ va, chang hô nao pă play. Mĭ va pla pă tay, chĕ chă rô ngă ƀăng mơ̆ng ngă vôm. Chĕ sŭn sa măn ka krŭ chă rô ngă ƀăng pha pini, pă la vang phŭn phă kăn ta măn. Ta lăm tôm thŭn ta pa, nư kăn Ninh Thuận, prơ hô, năn ta pă chụp ka nô chin, pă pă chalan ƀă nao mai, ka mĭ va. Ka ra mơ̆ng ti thŭn 2016 tăn ni. Ka vôm pă răng nư kăn Ninh Thuận, plơ̆ pú chin mơ̆ng ngŏ 2000 tih đồng. Chĕ chă rô, ka chalan ƀă nao mai, mơ̆ng ngŏ phŭm chă. Ka rai thŭn 2021, chang pă pă vơ̆ 14 a nư khan, ka chalan ƀă nao mai. Kăm pă pă, năn thu mu, ka tôm cha nah chalan nao mai, tŭ cha lơ. Pă chang khĭ, năn pă pă, tôm cha nah chalan nao mai mơ̆ng ngŏ nư kăn. Tăn ni, ta nơ̆ng chalan ƀă nao mai ti nư kăn, chang hô klâo cha nah chalan, nao ta pa, chalan prŏng, 10 chalan ta lăm nư kăn. Mơ̆ng ngŏ 100 chalan, năn cha nah chalan ta mơ huyện, 110 cha nah chalan ta mơ phŭm tỉnh nê. Thŏng a tah tôm cha nah chalan ni hô chĕ 1380 kilômet. Tă chưng tha ta nơ̆ng năn chalan ƀă nao mai, krŏ pă ta lăm nư kăn. Ta pa ti năn, kăm ri ta pha, khĭ krăp đăng ka chalan ƀă nao mai, kăm tu ka krŭ nao mai, pă chưng ka ya pă play sa lih ka mĭ va, Ha chă năn tui kơ tŭt tôm blang tăn răn thong phôm play pă nư kăn. Trong những năm vừa qua thì mặc dù là nguồn vốn còn rất là hạn hẹp, nhưng được sự quan tâm của lãnh đạo tỉnh đã kiến nghị các bộ ngành trung ương. Ta lăm tôm thŭn ta pa, prei ka nô chin, pa mai chang ta kei, măn hô krŭ răk sa mông tăn, ti chă kăn nư kăn. Khăn ta lă chang pă tĕ sam tôm chă na chă lăn nao mai, chĕ ta thi, bơ̆n ting mai tăn, ka na. Ta nă ta nây plơ̆ ri ta pha chă rô ngă băng pă pi nây. Ka krŭ chă rô ti ta nô pă ka na. Ta nă chŏ chăt tua, năn chă lăn pă tao, đôč sa măn, thong li pi phôm chơ̆, chang hô nư kăn răk sa mông tăn, pu chin pă pă. Chŏ chăt tua thong tôm phôm chơ̆, nư kăn chang năn răk sa mông tăn, chă na chă lăn ta kô, Phước Khang, chă lăn Phước Đại, Phước Trung, chĕ chă ka ka krŭ nao mai, pă chưng ka ya, chă rô, pă la vang phŭn pă pă rang ta kei, pă tam ơ lơ ka thot. Ha chă ti lai, ta phia ti nô chin ta pă chŭp ti kăn chă. Thong tôm ta nă ê nư pă kăn, năn tôm ta nă ta ka chă lăn bă nao mai chang pơ ngă hô tho li kê. Ha chă chong hô krŭ ri prưn bă tăn rah ti mĭ va, chĕ pô jao. La vang ta nư thang trei ta mơnuh tho li kê, ka ta lăm văk tô, pă ngă. Chă na chă lăn năn 27, đĭ ta mơ ta nă ta pơ prong, pă pă. Chă na chă lăn nao mai, ka yua tổng cục chă lăn, ngă pô tăng kŏ, thong hô atah 81 kilômet. Nao ta pa huyện Ninh Sơn, mơ tỉnh Phan Rang, Tháp Chàm, pă tĕ ploh, thong pă ta mơ ngui, pŭ pi lăn 82 thŭn 2021. Ta nă ta nây chang hô chin pŭ ta piă 258 tih đồng. Hô pă ngă, pi lăn 5 thŭn 2021. Chĕ ka năn tôm li pi nây hô li nâng. Ha chă năn chang mơ̆ 58.000 mét vuông ta nư, thong 28.030 mơnga vôm, thong năm ka vôm. Ta lăm nô năn ôxit mĭn, thong krŭ lĕ atai ti mĭ va, thong pă tĕ piă sa măn. Ta lă mông ƀôh chă lăn năn 27 nây, hô li vi năn hô pă pă, ôh hô tho li kê. Tô hô ta nă ê nư ti đang kăn chă pă pă vơ̆, ta lă mông ƀôh năn pă ngă piă sa măn. Chong hô mĭ va lĕ atai, chĕ pô jao ta nư, ka tôm ka vôm pă ngă pă tĕ sam ti pi. Ta lă chang hô, tha nô pla ta nư, chĕ ri ta mơ, chĕ pă pă, chă na chă lăn nao mai, hô prong khơ. Chĕ pô jao ta pă chŭp ka krŭ chă rô nao mai, sŭn sa măn krŭ ngă băng. A văn 2021, 2030, nư kăn Ninh Thuận chang pă tă pă tăm rung, năn tă tăng chă lăn bă nao mai. Thong li pi phôm chơ̆, phôm tah chă lăm, pă tă năn pă pă 84 chă na chă lăn nao mai, thong chin pŭ ta piă 7.000 tih đồng. Ta nă tă năn pă pă vơ̆ chă na chă lăn, ka ti thong ta mơ mơ tỉnh Phan Rang Tháp Chàm, thong hô atah 2 kilômet tơ. Thong hô pă ngă thŭn 2021, chin pŭ ta piă 1.300.000 tih đồng. Ta nây chang pă tĕ 78%. Tui ta nă chă rô năn pă tĕ ta lăm kun 2 thŭn 2022, ha tai pă tĕ ploh, ta nă tă ploh ri ta pha, pă pă vơ̆ chă na chă lăn nao mai, lang pă klah krŭ ngă. Ô tô năn tôm ră tê, nao mai ôh hô li kê ta lăm phăn Ia Sua, ri ta pha vơ̆ klong li ngai, ta lăm li pi. Dự án hoàn thành thì thứ nhất á, thì nó sẽ cải thiện được cái vấn đề an toàn giao thông. Krŭ tă tăng nây chang hô pă tĕ ploh, ya tha năn, krŭ pă pă ka chă na chă lăn nao mai ka yua ta lâo tê. Chă lăn tô hô 83 mét, nây pơh 37 mét, ya tua lang pă klah, năn ô tô ya tâo. Pă li pi nây, pă pă vơ̆ li ngai, ka ta nư tă mơnuh tho li kê ka mĭ va. Ta phia ti năn, ta nă tă năn, pŭ chin chĕ ta pă chŭp ka tôm chă na chă lăn nao mai, pia sa măn. Ta pa nơ kăn Ninh Thuận, hô a tah 60 kilômet, ta nây chăng hô tôm phôm play, pô chào. Ta nơ ka ta nă ta, nô chin bu ta pia 370 tỉ đồng. Tha ta nă ta, ka chả lăn bă nao mai, chăng hô pă ngă ta lăm pi lăn 5 thun 2022. Ta lăm năn, chả lăn chŏ chăt tua mơ̆ng ti tỉnh neh Tân Sơn, huyện Ninh Sơn, mai huyện Đức Trọng nơ kăn Lâm Đồng. Chăng hô, ka vông ba răng nơ kăn, năn sa rah ngăn, thong pă ngă năn mơ̆ng ngŏ 62 kilômet, thong mơ̆ng ngŏ, ta lăm năn 45 kilômet, tŏ pă nơ kăn Ninh Thuận. Thong năn ta nă ta nây chin bu ta pia 1.100 tỉ đồng. Thong pă ta mơ̆ng ngui pi lăn 5 thun 2025. Tôm bó chă rô, ka chả lăn bă nao mai, ha chă năn, pa ka tôm ta nŏ bu chin ta mư, ta pa ti năn chĕ chă rô ngă băng, ri ta phă ngă ka Ninh Thuận ha rây ta rây hô sa lih, yam ta yam, nao ta kô. Một trong những cái nhóm giải pháp để phát triển kinh tế xã hội của tỉnh. Tha ta lăm tôm ka vôm, chĕ pă ngă, chă rô ngă băng pă pi nây. Ta lăm a văn 2021, 2025, năn krŭ, chŏ chăt tua, pă ngă, ta tăng chả lăn bă nao mai lĕ thong kâu. Ta lăm năn khŏn trei chăng pă tom ha rung. Ta mơ bu chin ta tăng chả lăn bă nao mai. Thong tôm a nơ khan, hô chŏ chăt tua, ta lăm nơ kăn. Chŏ chăt tua tôm li pi tôi ma ra văng. Ka ta rong păn rong, khŏn ta lă chăng hô Bộ Giao thông Vận tải bu chin. Pă ngă chả nă chả lăn nao mai. Sa mơ, ta pa nơ kăn Ninh Thuận, ya thua, pă tĕ sam tôm chả nă chả lăn tŏ vơ̆. Ka phôm play khŏn ta lă chăng ngui nô chin ta pă chụp. Chĕ pă pă chả nă chả lăn nao mai. Ta lăm năn, chả nă chả lăn chŏ chăt tua ti tỉnh neh Tân Sơn, nao Tà Năng, huyện Đức Trọng nơ kăn Lâm Đồng. Bu chin năn ta tăng, chả nă chả lăn. Ka tăt nơ kăn Ninh Thuận, ya klâu khŏn ta lă, năn chăng pă pă vơ̆ chả nă chả lăn Văn Lâm, Sơn Hải. Thong chả nă chả lăn chŏ chăt tua ti ta nŏ pă Cà Ná. Ta phia ti năn, khŏn ta lă chăng iu tôm ta nŏ, chĕ bu chin ta mư. Ta krŭ, chă rô ngă băng, pă pi nây pă phôm play.